No, hey, no, ke a leboga ba ga Phakathi. Ra leboga gore le ntlogetse ha tlhophe. O tla gore nna tlhagana sengwe le rona. Ra leboga. Hayi cha, sibonga kakhulu, Bishop uHlophe, ukuthi nje nathi usimembe sizodla lesidlo sokusicela umndeni wakho. Uyazi, abazali abasisitshela bawuvala umlomo ngekhono lami sisihlophe lokupheka. Bathi nje jealous down, umona phansi. Bathi ngeke usinike singaboni. Ingakho nje mina nomndeni wami ngithe hayi, angeke ngilenze iphutha lokuthi siphuthele sisimemo. Siyabonga. Cha, bonge mina. Kusho wena ukuthi ngiyashaya nje ibhoda. Buka nje ama-plate empty. Yeah, umkami lo. Sebenza omuhle. Umkami lo. Yeah. Mlungisi, ngicela ungisiza ngiqoqe ama-plate. Wethu, wena relax. La, hlala phansi. Hlala phansi kancane. Yeah, ba tlo gore hem hem le wena. Yes.